Alright, smart people, imi di'ak ka lae? Espera katak imi hotu iha kondisaun ida ne'ebé maka estavel. So, smart people sira, maske Timor-Leste nu'udar nasaun joven ida, ke triste katak Hospital Nasionál Guido Valadares ita sei nafatin rejista aas ba pasiente ho moras fuan. Moras ida ne'ebé ke mais perigozu liu iha mundu ida-ne'e. Tanba ida-ne'e, Insight ba edisaun ohin loron nian, ita sei ko'alia kona-ba área kardiolojista, husi peritu Doutór Herculano Seixas dos Santos, ne'ebé sei fó informasaun ba ita hotu kona-ba saúde fuan nian. Ho nune'e ita bele moris saudavel. Ha'u Mitri Martins, iha programa Insight, Sharing is Fun. So, smart people sira, antes atu dada lia hamutuk ho Doutór Herculano Seixas, ita bá akompaña uluk lai doutór nia perfíl badak tuirmai ne'e. Smart people, ho naran kompletu Doutór Herculano Seixas dos Santos. Prefere liu ho naran bolu Doutór Nico. Moris no boot iha munisípiu Ermera, no Doutór Nico nu'udar peritu iha área kardiolojista. Iha área edukasaun, remata estudu lisensiatura iha tinan 2011 iha Fakuldade Medisina Jerál iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL. No kontinua estudu mestradu iha área kardiolojista iha University of Medical Science Havana, Cuba, Cardiologist, ne'ebé remata iha tinan 2020. Iha área servisu, daudaun ne'e servisu hanesan doutór kardiolojista iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Oke, smart people sira, iha VIP GMN marka ona prezensa Doutór Herculano Seixas dos Santos. Mai diretamente ita benvinda ba doutór. Olá, doutór, loron di'ak, di'ak ka lae? Loron di'ak, ha'u di'ak. Ya, ami hakarak doutór atu partilla mai ami kona-ba doutór nia estudu ne'ebé maka kona-ba área kardiolojista nian. Razaun saida maka ita hakarak foti estudu iha área doutór kardiolojista? Ya, mehi atu sai médiku ne'e dezde ki'ik kedas. Oke. I prosesu ne'e la'o, ikus mai hetan oportunidade liuhusi kooperasaun Timor-Leste Kuba, loke Fakuldade Medisina iha Universidade Nasionál Timor-Leste. Felizmente, ha'u hanesan primeiru grupu ne'ebé hetan formasaun iha Fakuldade Medisina Universidade Nasionál Timor Lorosa'e iha 2005. Depois gradua nu'udar médiku jerál iha 2011. I hahú servisu. Servisu nu'udar médiku jerál iha Sentru Saúde Gleno durante fulan 8. Ministériu fó responsabilidade nu'udar xefe departamentu doensas não contagiosas. I durante tinan 4 servisu iha área ida-ne'e, ko'alia barak liu kona-ba formulasaun estratéjia, programas, polítikas no regulamentus atu halo prevensaun ba moras não contagiosas. Ida mak moras fuan. Depois esforsu sira-ne'e barak halo promosaun, edukasaun saúde, advokasia ba ita-nia komunidade sira, hamutuk ho peritu sira seluk ami hakerek lei tabaku no planu estratéjiku kontrolu moras la hadai. Ha'u fila fali ba Ermera hanesan diretór saúde munisípiu Ermera tinan 2 hodi implementa programa sira-ne'e. Mas ha'u sente katak ho ida-ne'e de'it la sufisiente. Ha'u tenke kontribui di'ak liután tanba prevalénsia moras fuan komesa aumenta nivel mundiál, nivel rejionál, no mós iha ita-nia rain. Ha'u hakarak atu aprende di'ak liután oinsá atu halo, fó asisténsia ne'ebé integradu ba moras fuan. La'ós de'it ko'alia beibeik kona-ba prevensaun, maibé tama iha realidade, hasoru pasiente sira, fó konsulta sira, identifika sira-nia moras no bele fó tratamentu holístiku ba pasiente sira ho moras fuan. Ida-ne'e mak sai hanesan motivu durante tinan 6 halo tiha knaar nu'udar médiku jerál, ha'u dehan di'ak liu ba foti espesialidade fuan para nune'e bele serví di'ak liután ita-nia maluk sira ne'ebé sofre moras fuan. Nune'e ha'u ba foti espesialidade iha Kuba. Ok, Oke, entaun ita bele dehan katak husi doutór nia motivu ne'e bele salva ona ita-nia komunidade sira liuhusi moras fuan ida-ne'e. Ai, aleinde ne'e mós doutór bele partilla mós mai ami kritéria atu estudu iha área kardiolojista ne'e mak oinsá? I no mós nia objetivu fundamental ne'e mak oinsá liu? Doutór bele esplika mais kle'an. Ita ko'alia kona-ba kritéria. Primeiru, tenke gradua uluk nu'udar médiku jerál. Eskola tinan ne'e gradua tiha nu'udar médiku jerál. Kritéria segundu, ne'ebé aplika iha husi ita-nia Ministériu Saúde Timor-Leste, tenke servisu tinan haat lai. Oh, oke. Servisu tinan haat, i kritéria terseiru, hein bolsa estudu husi governu, karik loke, prepara an para bele halo aplikasaun. Tuir teste eskrita, entrevista, depois teste saúde, wainhira liu bele bá eskola. I opsaun ida terseiru ne'e bele mós, ita hakarak selu rasik, bele bá foti espesialidade. Ho nia durasaun tinan tolu, bele hili universidade ne'ebé, i tempu barak liu halo prátika iha ospitál, iha sentru fuan nian, sentru kardiolojia. Hanesan ba ha'u, tempu barak liu halo prátika Institutu Nasionál Kardiolojia Kuba nian, iha sidade Havana. No mós prátika balu halo iha ospitál Calixto Garcia. Agora, objetivu. Kona-ba objetivu, klaru ke ita hakarak sai kardiolojista, objetivu prinsipál maka atu oinsá fó asisténsia ida integradu, holístiku, ba pasiente sira hotu ne'ebé la'ós moras fuan, no sira ne'ebé moras fuan. La'ós moras fuan, ita tenke halo identifikasaun sedu ba fatór risku sira, halo promosaun no edukasaun, atu trava sira labele hetan moras fuan, i ida ne'ebé mak moras ona fuan, presiza hetan akonsellamentu, fó konsulta, tratamentu ida di'ak, no mós akompañamentu ida ne'ebé di'ak, nune'e ita bele kontribui prolonga sira-nia vida, no redús mortalidade. Kapás loos. I hanesan peritu, doutór bele fahe mós mai ami, oinsá definisaun edukasaun kardiolojista? Prontu, edukasaun kardiovaskulár iha importánsia ba komunidade, mak primeiru, komunidade sira bele hatene oinsá atu promove estilu de vida ida saudavel. Estilu de vida saudavel. Hatene identifika fatór risku sira ba moras kardiovaskulár ka moras fuan. I hatene oinsá atu halo prevensaun sedu ba moras fuan. Importánsia segundu, ba mós sira ne'ebé sofre ona moras fuan. Oinsá maka sira bele hatene sinál-sinál sira, alarma ne'ebé hatudu katak sira tenke hakbesik an sedu ba iha fasilidade saúde, nune'e bele hetan atendimentu lalais. Oinsá mak sira hatene hemu sira-nia ai-moruk loloos. Sira ne'ebé moras mós oinsá sira atu halo prevensaun ba fatór risku sira i promove mós hahalok moris saudavel. I nune'e mós sira-nia seguimentu ka konsulta regulár ho kardiolojista ka espesialista fuan. Sira-ne'e hotu mak sei kontribui atu mellora espetativa de vida populasaun nian. I nune'e mós bele redús mortalidade prematuru. Ita dehan mortalidade prematuru ne'e, oinsá karik? Ita rona ema barak mate menus husi 40 anos, ne'e ita dehan mortalidade prematuru, mate sedu. Balu mós hetan dezabilidade sedu, dezabilidade prematuru. Tan de'it sofre konsekuénsia husi moras fuan, moras ida ne'ebé maka limita sira-nia atividade normál hanesan ema seluk. Maibé wainhira ita kumpre edukasaun kardiovaskulár ida ke di'ak, bele kontribui mellora espetativa de vida, redús mortalidade prematuru ne'ebé kauza husi moras fuan ne'e rasik. Kapás tebes. Nafatin de'it iha kanál GMN, ha'u fó publisidade tuirmai ne'e. Iha segmentu daruak ne'e ita haree liu ba iha situasaun Timor nian. Ne'ebé ke ita haree katak pasiente kada tinan ne'e sempre rejista aas. I ne'ebé ke kauza ba pasiente moras fuan ne'e mak saida, doutór bele esplika mai ami? Di'ak, moras fuan ita bele fahe ba iha grupu rua. Grupu ida ita dehan moras kardiovaskulár konjénitu. Konjénitu ne'e bebé ida moris mai ho kedas problema fuan. I moras kardiovaskulár de kauza adkirida katak depois de dezenvolve, hanesan labarik ida to'o adultu mak hetan moras fuan. Nia adkere liuhusi kauza sira seluk. Agora, saida mak sai kauza prinsipál ba kardiopatia konjénita, katak bebé ne'ebé moris mai ho kedas problema fuan? Kauza prinsipál maka inan dala ruma iha fatór jenétiku ne'ebé ladún kontribui ba formasaun bebé nia órgaun kardiovaskulár ka, kardio ne'e ne'e fuan, vaskulár ne'e uat sira, artéria ou veias periférika sira. Fatór jenétiku sai mós hanesan fatór ida ne'ebé kontribui ba kauza kardiopatia konjénita. Segundu, infesaun. Inan sira ne'ebé dala ruma durante isin-rua hetan infesaun ruma, la halo tratamentu di'ak, bele halo malformasaun ba órgaun kardiovaskulár. Entaun, halo labarik moris mai bele ho kedas problema fuan. Terseiru, inan sira ne'ebé durante isin-rua nutrisaun ladún di'ak, raan menus, ne'e mós sai hanesan fatór risku ida ne'ebé bele kontribui ba iha malformasaun ba órgaun kardiovaskulár. I ikus liu maka hábitus tóksikus durante isin-rua. Ita ko'alia kona-ba hábitu tóksiku ne'e, i hábitu konsumu ai-moruk ne'ebé maka la liuhusi preskripsaun médiku nian, ou hemu tua, konsumu droga, fuma sigarru, hábitu sira-ne'e hotu bele kontribui, bele sai kauza ba malformasaun bebé nia órgaun kardiovaskulár, fuan no mós uat sira ka artéria ho veias. Entaun, sira-ne'e mak sai kauza prinsipál ba labarik ida moris mai ho problema fuan. Problema fuan. Ita bolu dehan kardiopatia konjénita. Agora, kardiopatia adkirida, liuliu ba labarik sira ho idade 5 to'o 15 anos, iha ita-nia rain, 3% mak sofre moras reumatizmu fuan. Moras reumatizmu fuan ne'e ne'e, nia kauza prinsipál maka infesaun husi baktéria ida naran Streptococcus beta hemolítico grupu A. Wainhira labarik sira hetan infesaun iha garganta ka korok, ou infesaun iha sira-nia ibun-laran nehan ka infesaun iha kulit, la halo tratamentu di'ak, 50% husi labarik sira-ne'e bele hetan moras ida ita bolu dehan febre reumática, ka isin-manas reumática. I posteriormente, 5% husi labarik sira-ne'e dezenvolve infesaun ou inflamasaun iha sira-nia válvula. Sira-nia válvula fuan nian, fuan iha válvula haat, wainhira iha prosesu inflamatóriu iha válvula ne'e, entaun válvula sira komesa bubu, taka ladún metin di'ak, raan balu sai husi ne'ebá, i neineik-neineik bele halo falla kardíaka. Ou bele mós válvula taka metin, mas loke maka la di'ak. Loke ne'e uitoan liu, entaun kleur-kleur bele halo, bele progresa halo falla kardíaka ka gagal jantung, depois halo problema iha ritmu fuan nian, i balu bele halo morte súbita ka mate derrepente. Tuir fali maka idade adultu, mais de 40 anos, dala barak sofre moras ita bolu dehan kardiopatia iskémika, moras ne'ebé afeta liu ba sira-nia artéria koronária. Uat ne'ebé fó raan ba múskulu kardíaku, ne'e maka hanesan atakasaun fuan ka ita bolu dehan atake kardíaku. Balu fali anjina la konsege halo atake kardíaku wainhira obstrusaun ba uat ne'ebé fó raan ba múskulu kardíaku metade ka parsiál de'it, bele halo maka hirus-matan moras-moras anjina, mas la konsege halo atake kardíaku. I balu fali bele hetan problema iha sira-nia múskulu kardíaku, liuhusi infesaun sira hanesan miokarditis, ou kapa ne'ebé falun iha múskulu kardíaku ita dehan perikarditis, ne'ebé posteriormente bele halo falla kardíaka ka gagal jantung. I depois, iha idade mais de 60 anos, dala barak liu hetan problema iha sira-nia válvulas. Válvulas dala ruma taka ladún metin di'ak, ou loke mós ladún, nia abertura la di'ak, bele halo estenose ka. Sira-ne'e hanesan prosesu dejenerativu ne'ebé afeta ba ema sira ne'ebé 60 anos ba leten. Ita bolu dehan valvulopatia dejenerativa. I ne'ebé bele progresa ba falla kardíaka i bele halo mós problema ritmu fuan nian. I bele mós halo morte súbita. Iha idade mais de 60 anos, dala barak sofre mós moras iha ritmu fuan nian. Tanba idade aumenta, iha mós dejenerasaun ba sira-nia sistema kondusaun elétrika fuan nian. Dala ruma halo fuan bomba raan fraku tebes. Ita dehan blokeiu kondusaun elétrika, ne'ebé dala ruma halo sira la'o, oin halai derrepente de'it monu. Loos. Kolen demais. Sira-ne'e moras ritmu fuan nian ne'ebé dala barak mosu ba ema sira ne'ebé idade mais de 60 anos. Iha adultu sira, bele mós balu ne'ebé hábitu tóksiku, estilu de vida la di'ak, bele mós hetan problema ritmu fuan nian. Iha ita-nia rain, moras ida ne'ebé afeta ba kapa ne'ebé falun fuan, ita bolu perikardium ne'e, barak liu kauza husi tuberkulozu. Hetan infesaun tuberkulozu ne'ebé ladún halo tratamentu di'ak, entaun nia komplikasaun ne'e halai mós ba iha perikardium. Iha mós kazu tumór fuan nian ne'ebé ladún frekuente iha ita-nia rain. Oke. Ne'e mak moras ho nia kauza. Oke, hanesan ita mensiona tipu moras sira-ne'e. Ita haree iha situasaun Timor, ida ne'ebé mais aas liu husi tipu moras ne'e ida ne'ebé karik? Doutór bele esplika ba sira-ne'e. Durante ha'u-nia servisu hanesan kardiolojista tinan tolu ona, haree katak ba labarik sira moras kardiopatia konjénita ne'e aas tebes. Labarik barak mak moris mai ho kedas problema fuan. I konstitui motivu prinsipál admisaun iha Hospital Nasionál, liuliu iha unidade pediatria. Agora ba ema joven sira, husi 5 to'o adolexente sira 5 to'o 15 anos ne'e, barak liu maka sofre moras reumatizmu fuan. Reumatizmu fuan, husi peskiza ikus ne'ebé ita halo iha tinan kotuk, hatudu katak 3% husi ita-nia labarik sira, husi 5 anos to'o 15 anos ne'e, sofre moras reumatizmu fuan. I balu la konsege deteta durante sira sei ki'ik, progresa ba sira idade joven, balu mais de 20 anos, balu mais de 40 anos, mai depois, tarde. Mai tarde ho estádiu ida ne'ebé avansadu. Avansadu i rekere operasaun, i rekere tratamentu invazivu sira. Agora, 40 anos ba leten barak liu maka sofre moras atakasaun fuan, ka ho nia forma seluk husi kardiopatia iskémika. Anjina stabil ho anjina instabil, ne'ebé dala barak baixa iha ita-nia ospitál. I husi katuas sira barak liu maka hetan problema kondusaun elétrika fuan nian ladún la'o di'ak. Ho falla kardíaka tanba sira dala barak aguanta sira-nia moras iha tempu naruk i mai ospitál ne'e ho ona iha ona faze ida ne'ebé avansadu, ho kedas problema falla kardíaka ka gagal jantung ida ne'ebé mak barak liu ba populasaun adultu maiór. Atu hatene katak sintoma be moras fuan ne'e oinsá, doutór bele esplika ba sira-ne'e? Kona-ba sintomas, oinsá ita atu hatene dehan ita hetan moras fuan? Ha'u hahú husi labarik sira. Labarik ki'ikoan sira ne'ebé moris mai, sira-nia todan la aumenta, hetan hela de'it infesaun iha pulmaun, beibeik, beibeik, todan la aumenta. Depois, inan sira nota katak labarik dada iis lais liu. La hanesan labarik normál. Dada iis, sente dada iis araska. Fuan baku lais liu. Sira-nia ibun kór azúl, liman kukun kór azúl. Ida-ne'e sintomas ne'ebé mak dala barak mosu ba labarik ki'ikoan sira moris mai ho problema fuan ne'e, ka ita dehan kardiopatia konjénita. Agora, ba labarik sira 5 to'o 15 anos, wainhira sira sofre moras reumatizmu fuan, sira sempre keixa. La'o kolen lalais. La'o halo servisu uitoan kolen lalais. Iis boot beibeik. Dala ruma sente fuan baku lais liu. Fuan baku, sente hirus matan moras. Ou bele kabun bubu, ain bubu. Ida-ne'e sintomas ne'ebé mak mosu ba labarik sira ho moras reumatizmu fuan. Wainhira bá konsulta, doutór sira rona iha problema iha murmur la normál ruma iha sira-nia fuan. Agora, ba sira ne'ebé maka moras avansadu ona, bele sofre moras falla kardíaka kuandu la halo tratamentu sira, falla kardíaka. Ne'e mak se nia afeta ba fuan karuk, sintomas mak la'o ko iis boot lalais. Ou dala ruma iis boot durante deskansa, iis boot maka'as, iis boot iha oráriu kalan. Dada iis araska tenke hadeer para buka bele respira ar livre ruma. Ou iis boot ne'e dala ruma halo sira la tolera, sira tenke tuur de'it iha kadeira. Toba la aguanta, tuur de'it para bele dada iis di'ak. I wainhira nia afeta ba fuan sorin loos, bele halo kabun bubu, aten bubu, ain bubu, be sintomas típiku husi moras falla kardíaka direta. I wainhira nia afeta ba fuan rua ne'e hotu, eskerda ho direta, bele halo iis boot, fuan baku lais liu, i halo mós aten bubu, kabun bubu, ain bubu. Ida-ne'e mak dala barak ba nu'udar sintomas ne'ebé mosu wainhira moras hotu-hotu to'o ona faze ida dehan falla kardíaka. Agora, ba atakasaun fuan, nia forma aprezentasaun ne'e, iha forma aprezentasaun haat ne'ebé mais frekuente. Ida ita dehan típiku. Típiku ne'e sintomas ne'ebé mak halo ita hanoin kedas ona, ó, ida-ne'e iha posibilidade boot sofre atakasaun fuan. Ne'e mak saida? Hirus matan moras hanesan aperta maka'as, hanesan pezu ida hanehan ita-nia hirus matan. I moras ne'e halai ba ita-nia hasan sorin karuk, kabaas, ho ita-nia liman. Akompaña ho laran-sa'e, muta, kolen maka'as, bele kosar maka'as, tanba tensaun tun bele halo sintomas sira hanesan. Depois, i sempre provoka liuhusi stress ou se lae, atividade fízika. Bele la'o, bele halai, ou bele halo servisu todan ruma. Ida-ne'e mak mosu provoka mosu sintomas hirus matan moras ne'e. Ida-ne'e ita forma aprezentasaun típika. Agora, iha mós forma aprezentasaun atípika ba atakasaun fuan ne'ebé dala barak mosu ba ema sira ne'ebé idade ona, 60 anos ba leten, feto sira wainhira menopauza ona, no mós pasiente sira ne'ebé mós sofre moras diabetes ka raan midar, ho sira ne'ebé moras rins kleur ona ka sofre ita bolu dehan doenças renais crónicas. Entaun, forma aprezentasaun atípiku husi atakasaun fuan mak dala ruma sira sente dehan estómagu mak moras. Dala ruma sente dehan kosar malirin. Dala ruma monu derrepente. Dala ruma sente moras husi kotuk laran maka'as loos. Entaun ne'e sintomas ne'ebé mak halo ita bele deskonfia. Mak ne'e dala ruma sofre moras atakasaun fuan. I forma aprezentasaun seluk maka pasiente dala ruma mai ospitál ho kedas komplikasoens. Hirus matan moras loron rua tolu ona, i mai ho kedas sintomas gagal jantung ka falla kardíaka, bele mai ho kedas problema ritmu fuan nian, ou bele mai ho xoke kardiojéniku ka tensaun tun maka'as, ho pasiente ita haree dehan mal-estar jerál, i pasiente bele mai ho kondisaun ida ke grave tebes. Ne'e wainhira atakasaun fuan ne'e mai ho kedas komplikasoens. I forma aprezentasaun ida ikus mak morte kardíaka súbita. Pasiente sira ne'ebé atakasaun fuan ne'e dala ruma bele sofre kedas ona morte súbita kardíaka. Ne'e maka oinsá, hanesan dala ruma nani hela iha pisina, derrepente mate. Ou hariis hela, derrepente mate. Balu fali tuur hemu kafé, derrepente mate. Ne'e forma ida husi atakasaun fuan ne'ebé ita hanaran morte súbita kardíaka. I ba sira ne'ebé idade idozu ona, wainhira sofre moras ritmu fuan nian ne'ebé maka la normál, halo sira-nia fuan bomba-raan fraku, bele derrepente la'o monu de'it. Ita dehan sínkope, monu, derrepente monu. Balu fali, sofre ritmu fuan nian ne'ebé la normál, halo raan fukan forma iha ne'ebá, halai ba uluk, bele halo stroke, bele halo stroke. Ida-ne'e maka sintoma sira ne'ebé mais frekuente. I agora, sintoma sira ne'ebé relasiona ho infesaun, ita bolu endokarditis, ka perikarditis, dala barak asosia ho isin-manas. Aleinde sintoma sira ha'u temi ne'e, sira mós isin-manas ne'ebé kleur ona, tratamentu mós la di'ak, entaun ita bele hanoin, talvés pasiente ne'e hetan mós infesaun iha fuan. Entaun tenke bá lalais ospitál hodi bele hetan atendimentu. Importánsia ba bainhira ita hatene sintomas ne'e, tenke ser bá lalais. Sin. Check up iha doutór sira. Sin. Oke, ita pauza lai ba segmentu segundu nian. Smart People sira, nafatin de'it iha kanál GMN, hafoin publisidade tuirmai ne'e. Antes atu dada lia ho doutór Herculano Seixas, ita bá halimar uluk lai jogu ida ne'ebé hanaran Flash Game. So, jogu ida-ne'e, ami fó 10 minutu ba doutór, doutór bele hatán ho lalais. Oke, prontu? Perguntas primeiru, bele dehan mai ami, ita selebra Loron Mundiál Fuan ne'e iha sá data? Iha 29 Setembru kada tinan. Ah, oke, parabéns. Yes, tuir tan fali mai iha perguntas daruak nian, maka ita prefere liu lee livru ka ou asiste filmajen? Ida ne'ebé ke mais konkretu liu? Ha'u prefere lee livru. Tanba sá? Livru, informasaun kompletu i ita bele hili ida ne'ebé ita gosta. Oh, oke. Maibé ha'u mós gosta filmajen, liuliu haree notísia desportu nian. Loos. Ha'u gosta. Oke, ikus liu ita bele deskreve mai ami liafuan tolu kona-ba susesu. Estuda, orasaun, dixiplina. Parabéns, ita hatán Flash Game ho kapás. Oke, antes atu termina segmentu ida-ne'e, ita sei nafatin dada lia atu doutór bele nafatin fahe informasaun kona-ba fatór riskus no prevensaun ba moras fuan ne'e oinsá? Di'ak, fatór risku ne'e ita fahe ba iha fatór risku rua. Fatór risku la modifikavel, katak risku ne'ebé ita labele muda ona. Ita moris mai ho kedas ona nia. I fatór segundu mak fatór risku modifikavel, ka ita bele muda. Agora, saida maka fatór risku la modifikavel? I fatór risku tolu maka tama iha kategoria ida-ne'e. Primeiru, ita-nia idade. Ita-nia idade, ita moris mai ki'ik, depois ita boot, ita bá ona adultu, ita bá katuas ferik. Buat ne'ebé ke ita labele muda. Loos. Ita labele muda. Ne'ebé à medida ke ita-nia idade avansa, ita-nia risku moras fuan mós aumenta. Nia hahú husi 12%, depois aumenta gradualmente to'o iha 60%. Ne'e idade de'it. Idade, ne'ebé ita kuandu to'o ona 40 anos, ita dehan, "Epá, ha'u-nia idade de'it mós risku, di'ak liu halo ona prevensaun." Segundu, seksu. Seksu feto ho mane. Ita labele muda. I mane, estudu barak hatudu katak mane sira mak iha liu risku atu hetan moras fuan. Tanba sá? Tanba sira, mane sira maka fuma, hemu tua, gosta promove hahalok ida, estilu de vida la saudavel, kompara ho feto. Maibé feto nia forma aprezentasaun moras fuan ne'e, exetu moras reumatizmu fuan, ne'ebé iha idade labarik sira barak liu feto, mas kuandu moras atakasaun fuan ne'e, feto sempre tarde liu mane. Tinan 10 tarde liu mane. Ita dehan, tanba sá karik? Tanba feto nia hormon estrogen proteje sira-nia órgaun fuan, no mós órgaun vaskulár, ka ita dehan artérias, veias ne'e. Ne'e mak halo sira-nia forma aprezentasaun husi moras ataka sa'an-fuan ne'e tinan 10 tarde liu, tarde liu mane. Maibé kuandu kona sira, sempre mai ho komplikasoens oin tanba idade avansadu ona. Dala barak asosiadu ho moras sira seluk. Raan-midar, moras infesaun sira, entaun halo sira vulneravel tebes para atu lakon vida. Tuir fali mak fatór jenétiku, ita kuandu iha ita-nia inan-aman sofre ona moras ataka sa'an-fuan, oan ita mós iha risku 20% atu hetan moras ida-ne'e. Ne'ebé tolu ne'e konstitui fatór risku ne'ebé ita dehan labele muda, la modifikavel. Agora, fatór risku modifikavel mak saida-saida? Iha fatór risku modifikavel ne'e ita fahe ba risku ne'ebé relasionadu ho ita-nia estilu de vida, depois tuir fali risku haat ne'ebé ita dehan risku metabóliku. Risku ne'ebé asosiadu ita-nia estilu de vida mak saida? Fuma, hemu tua, hábitu alimentár ka konsumu hahán ne'ebé la saudavel. Sin, hahán ne'ebé la saudavel. Ita gosta dala ruma han hahán ne'ebé konteúdu masin, mina, ho nia kalór ne'ebé aas, iha kímiku ne'ebé barak liu. Hahán sira-ne'e ita hetan iha hahán prosesadu sira ka lae. Hahán ita hakarak han dala barak ne'e, hahán ne'ebé lais ne'e, nia gostu mós la saudavel, ya. Hanesan burger, pizza, sandwich, latarias, hahán prosesadu sira-ne'e dala barak iha konteúdu masin, mina, ho kalór ne'ebé aas, i bele halo ita vulneravel para hetan moras fuan. I inatividade fízika ka la halo ezersísiu ho regulár. Entaun, konseitu ezersísiu regulár ne'e mak oinsá? Pelumenus, tuir rekomendasaun Organizasaun Mundiál Saúde ne'e tenke halo atividade fízika 30 minutos loron-loron. Menus husi ne'e, konsidera dehan estilu de vida ida sedentáriu, la halo ezersísiu, la halo atividade fízika. Entaun, fatór risku sira-ne'e maka ida ne'ebé maka modifikavel liga ho estilu de vida. Tuir fali maka risku metabóliku iha haat. Wainhira ita iha ona hábitu ida ne'ebé la saudavel, entaun fó ona risku metabóliku ba ita. Ne'e mak saida? Primeiru, ita-nia kolesterol iha raan aumenta. Ita dehan kolesterol iha raan aas. Segundu, raan-midar mós komesa aumenta. Entaun bele hetan moras raan-midar. Terseiru, tensaun komesa aumenta. Dislipidemia, hipertensaun arteriál ka, ita-nia tensaun komesa aumenta. I ikus maka bokur. Todan komesa aumenta, bokur. Entaun sira-ne'e hotu konstitui fatór risku ne'ebé bele muda, modifikavel. Oinsá ita atu halo prevensaun? Importante maka hapara sigarru, labele fuma. Sira ne'ebé fuma kleur ona, seidauk tarde para atu para. Wainhira ita para sigarru, ou sira ne'ebé maka seidauk fuma, di'ak liu lalika fuma. Lalika koko tiha kedas. Lalika koko. Entaun, tenke para sigarru. Segundu, evita konsumu bebidas alkoólikas. Labele fuma, labele hemu tua. Tanba hemu tua mós nia kontribui ba moras ataka sa'an-fuan, moras gagal jantung, iha mós bele halo ita-nia fuan ne'e bubu, ka ita bolu dehan miocardiopatia dilatada, ne'e dala barak konsekuénsia husi tua. I bele kauza mós estragus ka dañus ba órgaun sira seluk agora. Tuir fali maka promove ai-han saudavel. Epá, ai-han saudavel ne'e mak sira oinsá ne'e karik. Ai-han saudavel ne'e maka ai-han ne'ebé nia karakterístika ne'e mina labele barak, masin mós labele barak, kalori ne'e labele aas liu, i hahán ne'e nia tenke iha kompozisaun modo tahan ho ai-fuan mak tenke barak. Agora ita hahán sira ne'ebé maka dala barak hahán prosesadu, ne'e hahán sira ne'ebé nia konsentrasaun midar, masin ho kalori ne'e aas liu. Entaun ladún di'ak ba ita-nia saúde. Ladún di'ak ba ita-nia saúde. Tuir fali maka pratika atividade fízika regulár. Ita dehan atividade fízika, ita la dehan ezersísiu. Tanba ema hanoin dehan ezersísiu ne'e tenke bá halai. Tenke halai, tenke sit up, tenke bá joga bola, et cetera. Mas atividade fízika ne'e nia iha signifikadu ida amplu uitoan katak kualkér movimentu ne'ebé ita halo, importante maka ita kosar. Ita kosar para bele hanesan kema ita-nia grasa, bakar lemak. I depois bele kontribui mós ba funsionamentu órgaun hotu-hotu, tantu fuan no mós órgaun sira seluk. Agora, ne'ebé atividade fízika regulár ne'e inklui mós hanesan ita fila rai, se ita agrikultór karik ita fila rai ne'e mós ezersísiu ida. Ita fera ai, ita halo servisu hi'it sasán todan ruma. Movimentu ida ne'ebé ita bele halo para depois bele kema grasa ka bele promove ita-nia funsionamentu órgaun korporais ne'e bele la'o di'ak. Ne'ebé atividade fízika regulár ne'ebé mak Organizasaun Mundiál Saúde rekomenda ne'e ba ema normál sira 30 minutos loroloron. Bukan halai, sit up, push up, ou ezersísiu aeróbiku, jinástika. Kualkér. Kualkér, ou halo servisu ruma iha uma laran. 30 minutos loron-loron. Ida-ne'e mak rekomenda husi Organizasaun Mundiál Saúde. I ida mak ha'u la konsege temi mak stress. Stress fatór risku, hanoin barak. Stress mós fatór risku ida. Estudu hatudu katak ema sira ne'ebé stress bele halo, nia konsekuénsias ba tempu naruk bele halo atake saun-fuan. Bele halo atake kardíaku. Tanba wainhira ita stress, ita-nia uat ne'ebé fó raan ba múskulu kardíaku, ita dehan artéria koronária, nia halo kontrasaun, vazoespazmu. Entaun, nia kalibre ne'e redús, redús mós sirkulasaun raan ba ita-nia otot jantung, i kleur-kleur bele halo atake saun-fuan. Ne'ebé stress mós ladún di'ak. I tuir fali maka kontrola tensaun ho regulár, karik moras tensaun tenke halo tratamentu. Se moras raan-midar tenke halo tratamentu. Se kolesterol aas tenke halo tratamentu. I redús todan. Redús todan, ita uza sasukat dehan índise masa korporál. Ita-nia todan, ita divide por ita-nia altura iha metru kuadradu. Oh, oke. Se nia monu iha 18 to'o 24,9, entaun ne'e ideál. Menus de 18 ne'e ema dehan ita todan menus, underweight, ida bokur ne'e mós malnutrisaun. Kuandu ita-nia índise masa korporál maka 25 ba leten, ita dehan sobrepezu, i 30 ba leten obesidade, ka bokur ona. Tama ona sobrepezu, obesidade mós malnutrisaun. Ne'ebé ita dala ruma ita haree ema bokur ita bai sehat, lae. Ida bokur ne'e mós malnutrisaun. I bele kontribui ba moras fuan. Ha'u hanoin ida-ne'e maka prevensaun sira ne'ebé ita tenke halo. I espera katak ita-nia smart people sira bele daudaun akompaña prevensaun sira mós bele toma atensaun mós ba ida-ne'e mós. Sin. I no mós, ita haree ba situasaun Timor ne'e tratamentu ba pasiente moras ne'e la'o oinsá ona? Ita modalidade ba tratamentu fuan ne'e ita hahú husi prevensaun, tratamentu farmakolójiku ka ho ai-moruk. Tuir fali maka tratamentu intervensaun liuhusi kateterizmu kardíaku, no mós ikus maka operasaun fuan, sirurjia kardíaka. Agora, iha ita-nia rain, liuliu pakote ne'ebé maka disponivel iha ita-nia rain ne'e, ita dehan pakote mínimu servisu kardíaku. Ita iha pakote prevensaun ba ema sira ne'ebé la moras, ou sira ne'ebé maka moras ona, kampaña barak ita halo, promosaun edukasaun saúde, akonsellamentu ba grupu risku sira. Ne'e ita halo rutina, faz parte hanesan servisu rutina ne'ebé maka profisionais saúde sira hotu halo, i ami kardiolojista sira mós halo iha ami-nia atividade rutina sira. Tuir fali maka konsulta ho espesialista fuan ne'e disponivel agora iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Iha mós ospitál referénsia sira, ita iha ona kardiolojista sira, iha Maliana, Ospitál Referál Suai, Baucau, Oekusi, iha ona espesialista fuan. Só Maubisse mak seidauk, mas ita espera katak iha tempu tuirmai ne'e, naran saida, iha. Ne'ebé konsulta fuan ho espesialista sira bele disponivel iha ospitál referál sira. Tuir fali maka meius diagnóstikus ne'ebé disponivel. Gravasaun fuan ka eletrokardiograma. Ne'e importante tebes ba pasiente sira ne'ebé sofre moras ataka saun-fuan, sira bele hakbesik an ba sentru saúde sira iha munisípiu. Iha ona mákina eletrokardiograma, sira bele 10 minutus nia laran bele ajuda ona diagnoza moras ataka saun-fuan. Bele bá halo gravasaun fuan, depois médiku jerál sira kontaktu ho ami, ita iha grupu WhatsApp ne'ebé fasilita komunikasaun rotina ho médiku jerál sira. Wainhira sira hetan pasiente ruma ho problema fuan, sira kontaktu mai ami para bele fó konsellu lalais, tratamentu saida mak tenke fó urjente ba pasiente, depois refere mai ospitál sira. I ekokardiograma, ne'e mós disponivel, leno fuan, disponivel iha ospitál referál sira hotu. Iha mós Ospitál Nasionál iha, iha Ermera ha'u-nia munisípiu, i disponivel tanba ha'u loke klínika fuan nian iha ne'ebá, bele atende komunidade sira munisípiu Ermera. I tuir fali maka tratamentu ai-moruk ne'ebé ita, wainhira ita utiliza médiku sira ne'ebé iha ona, kardiolojista sira ne'ebé iha, liuhusi sira-nia koñesimentu, liu ho meius diagnóstikus ne'ebé disponivel iha sentru saúde, ospitál referál mai to'o ospitál nasionál, bele identifika sedu pasiente sira moras fuan, ita bele fó tratamentu ai-moruk ka tratamentu farmakolójiku. Agora, pasiente sira ne'ebé maka presiza tebes atu halo intervensaun invazivu sira, tanba ita-nia rain la disponivel, ita refere ba rai liur. Ne'e mak pasiente sira ne'ebé de'it. Por ezemplu, pasiente sira ne'ebé mak sofre problema iha válvula, ho nia grau ida ne'ebé todan, rekere atu halo reparasaun valvulár, tantu liuhusi kateterizmu kardíaku ka, ou liuhusi operasaun, ita tenke haruka ba rai liur. Pasiente sira ne'ebé maka sofre ataka saun-fuan, presiza atu loke fali sira-nia uat ne'ebé maka entupidu, liuhusi tau kadelik ka stent ba fuan, ita bolu dehan intervensaun perkutánea, liuhusi tau kadelik ba sira-nia fuan para loke fali sira-nia uat ne'e. Ne'e ita haruka hotu ba liur, ita haruka ba Indonézia, ba Malázia, no mós ba Singapura. I kazu labarik sira, ita hetan mós apoiu husi East Timor Heart Fund, liuhusi apoiu komunidade australianu sira. Kazu barak maka sira rasik kobre kustu ka despeza hotu relasionadu ho tratamentu. Sira maka apoia transfere pasiente ba Austrália, halo tiha intervensaun kateterizmu kardíaku ka ou halo operasaun, hotu sira haruka fila fali. Ita espera katak ita-nia governu ne'e servisu maka'as hela ba ida-ne'e atu estabelese sentru kardíaku. Espera entidade hotu-hotu, líder hotu-hotu, jestór hotu-hotu fó apoiu maka'as para sentru kardíaku Timor ne'e bele estabelese tempu badak. Tanba nu'udar mós kritériu mandatóriu ida ita atu tama ASEAN, ita tenke sentru kardíaku. I la'ós ida-ne'e de'it mak ita hakarak, maibé importante mós atu kontribui redús mortalidade ba ita-nia populasaun i redús mós transferénsia pasiente ba rai liur, nune'e ita bele poupa osan, ita bele redús despeza ne'ebé innesesáriu, ita bele aposta ba ita-nia timoroan sira para bele, naran saida, gaña esperiénsia, atende ita-nia komunidade sira ho kualidade atendimentu ida di'ak, i nune'e ita bele kontribui mellora espetativa de vida populasaun Timor nian, espesifikamente ba sira ne'ebé sofre moras fuan. I atu termina ita-nia dala ida ba iha edisaun ohin loron nian, doutór bele fó hela quotes motivasaun kona-ba kardiolojista, nune'e bele sai referénsia ida ba ita-nia smart people sira ne'ebé ke iha hanoin atu kontinua estudu iha área kardiolojista. Primeiru, tenke, yes, tenke sensivel ba umanidade. Sensivel. Ita iha empatia ba pasiente, ba ema hotu-hotu, wainhira sira-nia problema, ita sente katak ita iha duni vokasaun para ajuda sira, sensivel ba umanidade. Segundu, serví ho domin. Serví ho domin. Wainhira ita dehan serví ho domin, nia abranje hotu ona prinsípiu sira seluk. Kualidade, exelénsia, relasaun interpersonál ho entre médiku ho pasiente. Tanba ita serví ho domin, prinsípiu sira seluk ne'e automatikamente mosu. Automatikamente mosu. I terseiru maka atensaun integradu i holístiku. Integradu ne'e konseitu ida ke amplu. Integradu ne'e katak ita haree pasiente ne'e, ita mós fó asisténsia, kobre promosaun, edukasaun saúde, kurativu ho reabilitasaun. Ida-ne'e mak integradu. Agora, holístiku signifika katak ita haree pasiente ne'e nu'udar ser bio, psiko, sosio, espirituál. Dala ruma nia mai ho problema fuan, mas nia mós mai ho problema psikolójiku tanba iha uma stress, problema barbarak. Ita tenke rona pasiente. Rona mós sira-nia problema. Ne'ebé ita-nia asisténsia ne'e la'ós de'it haree de'it ba fuan. Haree mós sira-nia problema seluk ne'ebé sira mai, sira sente katak sira iha konfiansa ba doutór ida. Sira presiza tempu atu konversa ho doutór. Doutór mós tenke fó tempu rona sira-nia problema. Talvez apenas uma conversa bele solusiona sira-nia problema. La'ós de'it ho ai-moruk. Ida-ne'e mak asisténsia holístiku. I ikus liu maka kuidadus ho kualidade i exelente ba ita-nia maluk timoroan sira, ba mós ba pasiente sira. I prinsípiu ida ke jerál ne'ebé dala barak ha'u ko'alia ba joven sira, tanba ha'u, além de servisu hanesan kardiolojista, ha'u mós kontribui harii organizasaun balu hanesan Aliansa Nasionál Luta Kontra Moras La Hada'et, Aliansa Nasionál Kombate Tabaku, organizasaun sira seluk tan. I ha'u-nia motivasaun ba joven sira katak ita tenke iha sentidu do Estadu. Hanesan ema timoroan, hadomi ita-nia rain, hadomi ita-nia ema. Ida-ne'e hanesan valór adisionál ida ne'ebé timoroan sira tenke iha. Para saida mak ita atu halo ba ita-nia rain ne'e, ita mós fiar katak ita hanesan mós erói foun ida ba ita-nia rain. Bele hatutan mehi erói sira-nian, bele hatutan mehi funu-na'in sira-nian. Ita mak kontinuadór, jerasaun kontinuadór, ita tenke serví ba ita-nia rain ho domin para nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu nasionál. Ha'u hanoin mak ida-ne'e. Oke, obrigadu barak. Di'ak. Oke, smart people sira, espera katak hanesan ohin loron nian bele motiva ita hotu atu kuidadu nafatin ita-nia saúde fuan nian. Tanba bainhira ita forte, ita mós bele dezenvolve nasaun ne'e sai forte liután. Ikus liu, ha'u Metri Martins, no ekipa tomak hato'o agradese wa'in i adeus.